Guys, ini crispy ya. Gila, rasanya gurih banget, berasa banget. Ini yang pedesnya nih, kita cobain yang pedesnya ya. Lihat, mantep gak sih? Gede banget nih. Ini telur pakai bumbu, lihat. Ini sedap banget nih. Pecinta makan Indonesia, kembali channel Bobby Santuk Seksi Makan-Makan. Gue lagi ada di Terasa 301, biasa di tempatnya Koko Andre. Ini di Hungry Boy Smoky Grill ya, yang spesialisnya iga babi. Gila, full strap begini ya, setengah kilo lebih, harganya cuma 303.000. Lalu juga ada sate Thailand. Buat kalian yang belum pergi ke Thailand karena mungkin masih tiketnya masih mahal, bisa mampir ke sini untuk makan sate Thailand dulu ya. Ini babinya, cuman hari ini nggak makan babinya, ada menu baru karena ini sudah biasa, ini nanti makanannya si Michelle. Ini jatahnya Michelle, terus ya, makasih ya. Oke, kita lihat Koko Andrinya lagi sibuk, lagi nyiapin menu baru. Ini selain menu baru yang kemarin nih, ada yang menu baru lagi nih. Ini premium Bobby San Pork Rice 89K, 5 macam daging babi. Ada bakso ayam ya. Ini bakso gorengnya bakso ayam ya. Lalu ini buat kalian yang budgetnya terbatas atau makannya nggak bisa banyak, bisa pesan ini rib yang cuman berapa? 1, 2, 3 batang. Ya, harga hanya 95.000. Ada kentangnya, ada ribs ya. Jadi bukan